Ciężkie zadanie stanęło przede mną. Złożyć listę najlepszych utworów z sagi Heroes of Might and Magic. Przyznacie, że wybranie raptem 10 utworów z masy uznanych i uwielbianych kompozycji to prosta droga po lincz ze strony fanów. Postanowiłem zatem złożyć 11 moich prywatnie ulubionych kompozycji i zaprosić Was do przesyłania własnych ulubionych utworów z całej serii. Kolejność utworów jest przypadkowa, chociaż niektóre kompozycje lubię bardziej od innych. Heroes 4 Asylum Chaos Theme. Na początek z grubej rury. Kto grał w H4, ten wie, że to jeden z najdziwaczniejszych tematów Paula Romero ever. Zasługę za to ponosi wykorzystanie chóru dziecięcego, który przywołuje ciarki niemalże jak koncept filmu Omen. Pomieszanie tego ze złowrogą orkiestracją i dominującym sopranem daje jeden z najbardziej szatańskich utworów w karierze Paula. Heroes 4 The Academy of Honor. To jedna z najbardziej zapadających melodii z czwórki. Baśniowa, płynąca, z przepięknym motywem przewodnim. Muzyka delikatnym piano łechce nas pojedynczymi instrumentami, by dwukrotnie napuchnąć do dużej orkiestry, tak jak rozbudowują się nasze miasta, zapełniając ekran przepychem konstrukcji. Heroes 5 Sylvan Theme. Jedyny kawałek z piątki. Znalazł się tutaj, ponieważ zwyczajnie uwielbiam go za inność. Niby wszystko się zgadza, mamy odpowiednią dla fantazy epickość, ale jednak klimat etniczny, zamiast oczywistego celtyckiego, był dla serii dość zaskakującym. Znalazło to również odzwierciedlenie w Zamku Akademii, gdzie otrzymaliśmy muzykę inspirowaną Indiami, co uważam za bardzo dobry kierunek dla sagi Heroes. Heroes 3 Combat Theme 2. Emfaza przeniesiona na sekcję rytmiczną, masa zapętleń i prościutki motyw przewodni. Dla mnie to metoda na sukces. Zważywszy, że kawałek gna jak oszalały, niejedna bitwa przy nim urastała do pyrrusowego kalibru. Zdecydowanie mój ulubiony utwór bitewny spośród wszystkich Heroesowych. Heroes 3 Stronghold Theme. Moja największa miłość. Są lepsze miasta w legendarnej odsłonie Heroes of Might and Magic, ale dla mnie nie ma lepszego utworu w całej serii. Spokojna aranżacja, która płynie potężnymi harmoniami, narasta, opada i znów narasta do zwieńczenia w minucie 17, które do dzisiaj przywołuje ciarki na moim ciele. Ten moment 20-sekundowego szczytowania jest jedynym powodem, dla którego grając w H3 zawsze przy pierwszym odwiedzaniu miasta czekam przez minutę z zakupami, by tylko go usłyszeć. Klasyk. Heroes 2 Snowy Plains. I cofamy się do momentu, gdzie zaczęła się rodzić legenda. Pierwsza część gry dała solidne podwaliny, ale dla wielu to właśnie druga część jest najbardziej baśniowym fantasy spośród Heroesów. Dla mnie w H2 najlepsze są jednak nie miasta, a tematy terenów. Snowy Plains na przykład smętnym pianinem budzą tęsknotę za wiosną, a dziwnie brzmiący flet, zapewne z leciwej biblioteki East West, symulujący zimny wiatr, lekko drażni, jak tylko chłód potrafi. Heroes 3 Tower Theme. Trochę inna zima. Zwiewna i roztańczona. Walczyk na 3/4, który po chwili przeradza się w coś bardziej złowrogiego i przepełnionego magią. W drugiej połowie wracamy do tańca, choć tym razem na wichrowych czubach przykrytych wiecznym śniegiem, niejako czekając na lawinę lub burzę wywołaną przez gromowładnych tytanów. Heroes 3 Inferno. Nikogo nie powinna dziwić ewidentna dominacja muzyki z Restoration of Erafia w tym zestawieniu. Wychowałem się na tej grze. Gdyby Steam istniał od początku lat 90., miałbym na tej grze wyjeżdżone spokojnie z kilka tysięcy godzin. Nie podlega to wątpliwości. O ile piekła w innych częściach Heroes of Might and Magic wyglądały jak urocze kurorty dla fandomu, o tyle wulkaniczne pustkowie z trójki i jej muzyka zdecydowanie odrzucają od podobnych pomysłów. Inferno Theme Paula w tej odsłonie to groza i beznadzieja, a także odrobina diabelskiej przebiegłości. W końcu piekło może przerazić każdego, oprócz autochtonów. Heroes 2 Magnificent Fields. Temat trawiastego terenu. Klawesynowe arpeggio natychmiast przenosi nas w złotą erę fantastyki, gdzie światom kreowanym daleko było do brudu Warhammera, wielofasetkowego spiskowania gry o tron i dystopijnego mroku całej rzeszy współczesnej literatury fantasy. Tutaj słyszymy, że to, co jawi nam się przed oczami jako czyste i dobre, jest nieskażone i doskonałe.
Delikatna melodia nienachalnie utwierdza nas w tym przekonaniu i ta baśniowość jest jednym z najlepszych elementów drugiej odsłony Heroes of Might and Magic. Heroes 3 – Necropolis Theme. Tutaj też się klawesyn pojawia, niemniej wśród dość przygnębiającego towarzystwa. Kościelny dzwon na otwarciu plus rozedrgane nuty na smyczkach grane w cygańskim stylu, a dodatkowo bardzo nisko grająca orkiestra doskonale kreują grobowe brzmienie najbardziej znanej nekropolii świata gier. I możecie próbować mi sprzedać pajęcze motywy w nowszych odsłonach, ale nic nie przebije ponurego widoku z części trzeciej. Heroes 4 – The Mountain Song. Absolutny wygryw. Najlepszy kawałek z czwórki. Koniec i kropka. A kto twierdzi inaczej, dostanie ode mnie po łbie pluszowym cylindrem Guinnessa. Utwór zawieszony gdzieś pomiędzy irlandzkimi szantami a hiszpańskim flamenco jest wirtuozerski, zachwycający i porywający. Aż szkoda, że gra nie potrafiła tego odzwierciedlić, bo z radością powitałbym więcej takich eksperymentów w kolejnych częściach Heroesów. Gdyby tylko Ubisoft potrafił stworzyć coś grywalnego. To tyle z moich ulubionych kompozycji Paula Romero związanych z uwielbianą serią gier strategicznych. Ciekawi mnie, jakie są wasze ulubione kompozycje amerykańskiego kompozytora. Kto z was wybiera się na Game Music Festival? Będziecie mogli tam usłyszeć muzykę z części drugiej, trzeciej i czwartej.